Monsieur le maire de Beau Bassin aussi, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité de l'interview du vendredi. Mon première question, si mo apel sa la question bête. Qui est Ken Fong ? Bon, Ken Fong, personaz kouma tou lemonn, hein, un être humain avant tout. Donk, mwa, Ken Fong, be, wi, mo ne dan Palma, enn fami de cinq enfants. Ti enn ti laboutik a Palma. Azordi, mo abit dan HDC, ki mo tre fier de mo landrwa. Mo enn diplome de la comptabilité de London School of Economics e osi mo detanter de HSC. Mo dan le domenn de tous, mo fer inpe ansegnan dan le prive, kot plis ki 25 ba lane, mo bizin dir, ki mo pe donn bann kour gratwit, seki kapav peye, peye, seki pa kapav, pa kapav. Mo pe ed antan ki posib bann zanfan dan HDC, me osi bann zanfan dan lezot landrwa osi. Bon, mo parkour, inpe de kote sosial, mo finn prezidan Force HDC pandan omwin 10 ba lane, de 2000 a 2010. E osi, mo tre aktif o nivo politik, parski mwa, mo deviz kan mo fer lapolitik, mwa, mo pans lapolitik, se pou servi lezot. Mo finn enn karyer tre long o sein du MMM. Mo finn fer enn ti bref pasaz o Parti Travayis pandan selman 3 mwa, parski it is not my doings, ki o bo milie di pouvwar, mo finn sorti, parski mo trouve ki sa parti la pa reponn a mo laspirasion. E mo ti pran enn long konze pandan omwin 7 mwa, 8 mwa. Me a la eleksion zeneral, mo finn trouve ki bon ki mo donn enn koudme pou Lalians Lepep pou ranport sa eleksion la. E mo trouve ena rezon, parski le ML, pou mwa, li inkarn le vre militantis atraver lider Arvind Collin-David. Kan ou rant dan lapolitik? Exakteman, kan mo rant, mo ti ena laboutik a Palma, e miting ti pe fer dan Palma osi, MMM, biensir, se pou sa mo finn konn Bérenger, Misie Bérenger, kouma nou apel kamarad Paul, mo finn krwar dan sa idealis la, e mo krwar touzour, krwar lor militantis, parski la mo get lamanier ki MMM ti pe ankor anfan, a laz de 11 an, 12 an, mo pa konn gran soz, se vre, vi ki miting ti pe fer kot nou laboutik, nou get Paul Bérenger, manier so karism, le militantis, wi, tous nou, tous mwa sertennman, bien ke dan, kouma dir, Palma, se pa enn bastion MMM, nou kone larealite politik kouma li ete, me nou finn inspire par so, vreman so karism. Pa selman so karism, me sa proze idealis, sa proze revolisioner, latransparans, travay dir, ladisiplinn. Si azordi mo'nn reisi mo karyer kouma mo ete azordi, mo dir, se fransman, mo dir, mo finn al dan sa lekol, kouma dir, lekol militantis ki apel le MMM la. Kan ou rant dan lapolitik, ou ti panse enn zour ou ti pou alatet enn lavil, parski ou tit ofisiel, se le maire, se le premier magistrat de Beau Bassin Rose Hill. Ou ti panse ou ti pou dan sa siez la? Non, sertennman pa. Kan mwa, mo dir, kan tou, antan ki enn vre militantis, nou pa atann nou de gran soz. Nou premie zafer, nou deviz, se servir, travay dan disiplinn. E biensir, si vreman ou merite ki ou gagn kiksoz, mo ti krwar dan la meritokrasi, me touletan kan mo ti vinn la pou lapremier fwa, je krwa dan lezane 84, mo ti vinn apre Kolez Newton. Sa, a lepok, se te Félix ki ti le mer isi. E mo rapel, nou ti pe zwe foutbol lor plaza laba, lor terin, lor so pelouz. Mo rapel, misie le mer ti vinn zwenn nou, dir, "Fode pa zwe foutbol la." Mo la kone ki pe le mer. Ok, misie Félix Salis, ki an pasan, mo dir enn ti bonzour. E osi, mo rapel tre bien, an 2000, kan ti ena bann reynion Force Vive avek lider MMM a lepok, mo ti zwenn isi dan plaza. Mo finn konn boukou lemer, parski tou lemer Beau Bassin Rose Hill, mo finn ena enn bon lantant, ki pas par John Da Cruz, Gervais Laspasse, Robert Henry, nou vini mem, Deven Nagalingum. Nou finn konn bann bon souvenir, bann bon partenarya travay. Me se vre, kouma dir, kan nou frekant enn zafer, finalman, nou aterir nou. Me pou linformasion, ki apre eleksion minisipal, sertennman, mwa, mo ti res dan mo kwin trankil, me se bann lider ki vinn deside, ki trouv et bon pou mwa azordi. Sa ve dir, mo pa'nn fer marketing, mo pa'nn dir, zame, zame. Ou kone, ou kone, zo. Alvin, ou kone, si nou eli la, ki demann, bon, enn zafer. Se pou sa ladverser pena enn pwin kont mwa pandan lakanpagn. Pandan, imazinn ou, pandan NHDC, kan dan, kouma si dan MMM, ladverser pa finn trouv enn pwin pou kont. Ou kone ki fer? Parski mo pa'nn demande. Tou seki mo'nn fer dan mo lavi, se mo ed mo kamarad. Me par lagras Bondie osi, mo ena mo travay ki mo fer. Anfin, mo viv, mo kapav viv. Me mwa, toultan mo ena dan mo disan ki mwa, mo fer lapolitik. Mo kone bann dimoun koumans partaz mem lavi ki mwa, me selman dan pratik. Si ou vinn dan NHDC, bien dimoun ki konn Misie Ken, zot touzour Misie Ken dan landrwa, zot kone kouma mo ete, me zame mo ti demann kwakeseswa. Kwakeseswa, mo met kisannla o defi pou dir ki mo finn fer marketing pou kwakeseswa. Mem mo dir enn zafer, pandan mwa oktob, kan nou finn depoz nou Lalians Lepep, kan nou fer kanpagn, parti gagn menas mo finn gagne, mem pourtan MMM ti rant dan serten, apar NPP ti dan gouvernman, mem dan, mo finn gagn boukou bann request re-integre. Me Me mwa, mo finn trouv bon, mo konviksion trouv mwa ki le vre militan sa, lepok, gagn omwin 10 mwa de sela, se pa le MMM, parski so deriv kot ti pe arive. Me mo touzour ankor krwar ki ena bon nonb ki aktielman ki dan MMM, dakor manier ki mwa, antan ki reprezantan ML, zot trouve sa manier ki nou pe diriz laminisipalite, valer ki nou pe aporte dan laminisipalite, le good governance sirtou, ladisiplinn o travay, linite antre bann konseye, kot mo krwar, mo panse ki, dapre Roland Cri, trouve pena sa kasir ant bann konseye ki ena. Mo pa dir ki dan lezot minisipalite, mo pa krwar ki ena sa, me nou kapav travay dan enn lekip, enn lekip ki kapav reyinir, ki dir reyinir enn lekip, se vremem enn bon kapitenn ki nou kapav reyinir lekip ki bizin. Kan Alban David telefonn ou, dir koumsa, bon, vwala, nou swazir twa, to pou limyer, vwala. Ki ou reaksion la? Non. Pa konn kot ou ti ete, ki ou reaksion? Kontan, ou ena anvi dir wi, ou ena anvi dir non? Wi, fransman, te dir, Alban pa finn dir mwa nanye. Parski lindi, kan finn gagn rezilta, wi, lindi, mardi, nou ti zwenn Centrès e Alban ti parti le swar mem. San pa finn dir non, pa dir mwa nanye, nanye. Mo dir an parol, pa finn dir mwa nanye, parski telespektater ti pa ankor bann, sirtou bann lider, kan Alban pa ti la, sete Anil ki ti la kom lider. Me ou kone, bann negosiasion, be nou tou kone, me dir ki pozision, me mo pa kone, mo pa konn tou kamarad. Me se, ou kone, kan mo finn gagn lanouvel, se ne ke vandredi, je crois se samdi, se atraver mon ami Eddie Boissaison ki finn demann sertenn tips. Bon, samdi, tou pe, lemer pou kone lindi. Me nou tou dan Rose Hill, nou pou pas Rose Hill, nou sa pou lemer la, bizin prepare ki sa ena pou met lemer. Me se ne ke samdi, mo finn konn labonn nouvel. E sa fer mal, biensir, mwa, mo finn inpe tike, parski mo dir mwa, se enn gran responsabilite pou pran enn lavil ki finn zere par Lalians Sosial de zane 2005 ziska 2010, apre 2010 ziska 2012 ziska 2014, kot MMM finn pran, be, mo dir, be, ki pe atann mwa de lavan, ek lepep finn plibisit nou, se enn challenge, e mwa, dan okenn challenge, mo pa per. Parski mwa, mo servi lapolitik pou fer nou lavil progrese, pou amenn mo lexpertiz, biensir, mo ena mo fason de fer, e mesaz finn pas tre vit, parski se vre, mo finn pran enn tan de refleksion, dezer de refleksion, pa de tan. E biensir, be si le lider Lalians Lepep finn trouv mwa bon pou et le premie mazistra de lavil de Bassin Rose Hill, parski mo panse zot finn fer mwa, zot ena konfians anver mwa, e mwa, se enn fierte dabor, antan ke ML, apenn enn an so fondasion, nou finn gagn so premie lemer dan enn lavil ki apel Beau Bassin Rose Hill. Pou mwa, mo pena ledrwa trayir sa konfians la, e mo konn Ivan, mo konn le minis Ivan tre, tre bien, parski mo finn konn Ivan dan le MMM. Se vre, nou pa ti osi pros ki nou pros azordi, mo konn Ivan tre bien, so manier travay, sirtou kote disiplinn. Sa pena enn mo, enn iota pa pou bouze avek li. Me mo kone, be, li kone nou fer mwa konfians, be, biensir, mo pe fer avek. Kan Ken Fong rant lakaz, ena nouvel la, li pe vinn lemer Beau Bassin Rose Hill, rant lakaz, ou anons sa ou fami, kouma zot ete? Non. Zot soke, parski deza kelke zour oparavan, ti ena bann non ki ti pe sirkile, ti pe dir, pa lir zournal, pa kone, ou kone, rantre avek enn anekdot, Jean-Claude. Mo paran pa ti dakor ditou mo fer politik. Ler mo ti dan MMM osi, zot pa ti, lakomite sinwa, li kouma, li kontan enn komite ki bien restrin, nou bien trankil, nou bien trankil. Be kifer Ken Fong, li, antan ki enn Sinwa, finn met latet dan tou bann aktivite? Nou osi, nou kapav, se enn don osi, bann lagras Bondie, si mo dir, parski mo pa kapav trouv mo prosin soufrir. Mo pa kapav git sa, dan enn sertenn fason, parski mwa, mo finn touzour ena konsiderasion pou lezot. Mo dir, si mo pa fer sa, kisa pou fer sa? Parski tou kan finn ariv sa lemet ki finn arive Lamikal la, kan nou trouv mazorite bann komite sinwa finn gagn problem, pena personn pou koze, mo dir, Lil Moris, lazistis pou tou dimoun. Kifer nou komite, nou res trankil? Ki, bon, nou pa dir nou bizin voy sa, desann lor sime, kwa ke se swa. Me nou osi, nou form parti de set arkansiel de Lil Moris, bien ke nou tre minim. Me pa ve dir ke le minim ki nou ena, nou pran drwa revandik nou drwa osi. Nou pa dir nou pe demann kwa ke se swa, sinpleman nou bizin respekte osi lakomite sinwaz osi, ki mwa, mo tre fier ki mo form parti lakomite sinwaz. Be ler mo anons sa mo fami, fransman, mo dir, zot pa finn dir mwa nanye. Fransman, mo dir, zot finn estomake. Zot dir mwa, alala, aster to pe al fer mazistra de lavil, et cetera. E ler mo koze mo madam, an pasan, mo kontinie a remersie mo madam, ok? E fer kone ki mo madam osi, pa enn Sinwaz, hein, mo enn Morisien apar antier. Be ler mo finn aprann li sa, be dir mwa, be Ken, se to desizion, mo respekte twa. E ti ar mwa pandan lakanpagn, tou lafami ti ar mwa pandan lakanpagn, me mo'nn al dir ki mo vinn lemer, ki de swa, be zot swet mwa bonn sans, be, koumadir, nou bizin kontigne, ale, pa kapav rekile. La ou'nn instale, ou'nn vote, tou bann konseye inn vot ou lemer. Ki rol lemer ena dan minisipalite? Parski linpresion, koumadir, zot koup riban, zot fer diskour, me ki enn rol enn lemer dan lavil? Pou mwa, sak lemer ena so konsepsion, sak so manier de fer. Mwa, mo dir, si ou anvi fer lemer oubien konseye, fode ena sa zafer ki apel disan sosial la dan ou lavenn. Si ou kontan ed dimoun, si ou anvi fer promouvwar bann fasilite, ou anvi promouvwar seki ou pe panse et bon pou limanite, nou kapav servi sa. Mwa, mo enn lemer, mo dir, mwa, fransman dir, se vre, mo ena enn manda tre limite, me sa manda limite la, ki nou bizin lor terin. Parski mwa, mo dir enn zafer, nou finn fer boukou port-a-port, nou finn trouv letan pou fer port-a-port, pou demann lepep fer nou konfians. Me enn fwa ki zot finn fer nou konfians, li nou devwar, mwa, bann konseye, ki nou retourn ver zot. Se pou sa, pandan lemwa de out, zilye, out, nou tou bann konseye, tou bann, mwa, si mo ti parti prezan, nou finn fer tou le sis mwa bann port-a-port, remersie zot, me anmemtan kit bann problem. Nou finn earmark bann problem. Nou pa kapav fer port-a-port, nou pa kapav fer site visit toulezour. Donk, nou finn fer sa, il y a 2 mwa edmi de sela. Swit a sa bann site visit ki nou finn fer, nou pe travay lor la. Seki nou, nou plas lameri a la disponibilite bann sitadin. Se sa mo manda, travay dan good governance avek mwa, sirtou kom lemer, e osi mo koman konseye, zot epouz mem lide ki mwa, nou pe travay dan good governance. Parski sa travay ki fer, se pou lepep sa, se pa pou nou sa. Me enn mo ki sort souvan dan labous la, bonn gouvernans. Wi, bonn gouvernans. Se enn mo enn tipe alamod pou bann dot rezon. Parski mo dir enn zafer, ki fer mo dir sa, ki fer mo dir sa? Parski nou kone premie dabor, le gouvernman osi, kan finn eli an desam, premie zafer, koumsa sistem, anfin, pa sistem, koze ki ve dir, pe netwaye, pe met prop partou. Mem lide ki nou epouze laminisipalite. Kone enn anekdot, enn anekdot pandan sa mwa ki finn pase la, mo finn gagn enn reprezantan etranze ti vinn ver mwa, vinn get mwa isi, dan biro. Be, so sofer ki ena anpesman, li dir mwa, be, si kapav depoz li. Mo dir, be, sertennman, vi ki dan leparaz, dan Rose Hill osi, mo dir, pena problem. E li ariv kot mwa, mo sofer inn depoz mwa. Li dir, "Monsieur le maire, vous habitez dans le bloc appartement de la HDC?" Mo dir, be, sertennman. Quel est le problème? An dialog, mo dir, quel est le problème? Je croyais que, enfin, vous étiez un peu plus, oh, un peu plus well off, ou en train de dire, vous savez pourquoi? Parski mwa, dan ma vi, touzour mo finn gouverne par latransparans. Mo reysi ariv dan mo lavi, kouma mo ete, mo finn fer sa koumsa. Kone, ena enn persepsion, ena enn persepsion dan lepase. Kapav li pe perdire osi, a linstan osi, ki ve dir ki, kan ou konn kikenn dan minisipalite, oubien si ou konn lemer, oubien ou konn enn zafer, bann zafer koripsion ki koze anler, anler. Mo anvi sanz sa persepsion la. E se pou sa nou finn koumans par bann, nou finn gagn reunion bann konseye. Sel zafer mo finn dir, nou finn et mandate par enn gouvernman, gouvernman lepep ki ena latet de Sir Anerood, Ivan e Xavier e Ivan Collendavelloo. Zot laliny li tre drwat. Nou finn plas, nou set the pace, nou, nou bizin follow the pace. Mo dir sel zafer kler. Zour ki enn mo bann konseye gagn enn lanket lor zot, zot pa pou ena le soutien ditou di mer. Mo pou fout zot dan lamerd. Mo dir zot, mwa, kan nou vinn dan konsey, se pou servi lepep. Pa pou vinn dan konsey pou vinn fer biznes. Ki sa li tre kler lor la. E mo pa pou bouz enn iota lor la. Parski mo dir Die mersi, kot mo'nn arive, mo paran finn amenn mwa kot mo finn arive. Mo pa finn zame gagn kes kart, se pa laz de sa larzan ki mo pa gagn kes kart, bizin vinn met menot dan lame pou al fer lanket CID. E mo finn met sa mo konsey tre bien. Parski mo pa kone ki ena dan zot latet. Premie zour mo ti zwenn zot, mo koz sa, mo koz zot tou parey, zot opoz mem lide ki nou servi lepep. Erezman, mo dir, bien, mo dir, mo apresie bann konseye a linanimite finn bien apresie sa diskour la. Parski dan lepase, nou finn trouve ki ti finn ariv Quatre Bornes, konseye Kaba, nou pa dir ki zafer zistwar lor la, nou finn aprann dan zot plas osi, bann konseye ki finn tranpe dan bann zafer maldonn, enn ex-lemer sipoze letal marse. Nou pa vinn zistwar lor la, hein. Me sa kestion sa, ki dir ankor, sipoze kan ou detenir enn pos exekitif, tout est permis. Me pou mwa, non. Eskiz mwa, non, li pa permet nou fer bann konnri. E mwa, mo finn pas mo manda lor good governance. Dayer, semenn dernier, nou finn fer l'ICAC vinn isi, enn sesion de travay, e dan semenn prosenn, nou pe fer sign enn kod detik, good governance, kod detik avek l'ICAC, transparency. Nou al devan avek sa. Li tre inportan. Parski nou ti enn sel zafer, parski la persepsion ki li vinn dan laminisipalite, ah, si to konn dimoun, to gagn fasil gagn permi. Be la, nou ti enn zafer dan isi. Permi fasil gagne, a kondision ki ou bann papie an reg, dokiman ki ou bizin, li disponib, e trwaziem, ki ou konform seki lalwa dir nou fer. Se tou. Donk, avek Ken Fong, pa de kliantelism. Sa zame, pa, sa zame ti ena osi, pa ena osi. Non, mwa, mo dir zour ki mo pena sa soutien di konsey ki poz mo lide, mo dir, be welcome, avek enn mosion de blam, fou mwa deor. Mo pou ale trankilman, me mwa, zame, kan mo trouv enn zafer ki pa dan good governance, mo pa pou rant dan sa zistwar la, mwa. Ken Fong, taler, ou dir mwa sa ki ou manda limite. Setadir, non, non, dapre langazman, se 2 an. Langazman ki mo finn gagne, se 2 an kom lemer, e leres pou kom konseye. Me biensir, mo pou la manda lemer, mo dir li limite, se vre. Parski ou kone, 2 an pas tre vit. Mem 6 mwa, pou gagn 6 mwa ki nou ankor la. Sirtou ki nou pran, parski nou pran enpe travay de lansien administrasion, ou bizin roul avek seki Me zisteman, mo donn bann ka ki nou met lord dan minisipalite. Ler nou rantre, si nou trouv sertin travayer, pa tou, hein, ki biro te ler, enn letarzi ki finn vini. Mwa, premie zafer, mo finn met enn bon lord. Mo dir, erezman ki mo ena mo nouvo DC ki la, ki finn montre mwa, mo finn dir, ah, be zot tou anplwaye devan mwa, nou koze, nou get zot scheme of work, ki ler ki travay, parski fer, ou kone fer leservis li soufer, parski ena sertin, mo dir sertin, pa tou, sertin travayer ki vreman pa konn lesans di travay. Zot ki travay, ki zot anvi, dan bann letarzi ki finn pase o nivo ladministrasion, mo dir, erezman, pa tou, me boukou, lagros mazorite pe kolabore, parski mo dir, sa lavi la, se pou zot osi sa. Me erezman, mem ti ena bann ti bizbiz o komansman, me erezman ki tou rant dan lord. Zot pe epouz lide di konsey, e mo remersie an pasan tou bann kamarad konsey ki avek mwa, ki nou pe form blok, parski kan leservis li soufer, se nou ki pou pey lepo kase. Misie lemer, ou santi ki ou ere parski ou premie lavil smart. Ou ti ansam pou lansman enn konpagni de bis ki lans so premie lavil smart ant Rose-Hill e Port-Louis, setadir dan lavil. Donk, Beau Bassin Rose-Hill, se konsey minisipal smart ville. Vwala. Nou premie smart ville, e sa, ou bizin kontan sa. Ah, be sertennman, kone mwa, enn zafer ki, kan nou fer, mwa, enn zafer, mwa pa kontan, kouma dir, wey, met mwa divan, divan. Nou kone ki travay nou fer, hein. Ki dir sanzman, dir osi renovasion. Me ki dir renovasion, pa vedir se pa fer nanye. La, ou dir, nou pa lor, nou finn al lor smart bus, mo fer ou kone ki nou pe al lor zafer konpostaz la. Parski pa pli tar ki taler la, nou ti ena enn rankont avek enn reprezantan de Frans, nou vinn la, nou vinn diskite. Biensir, nou pou, an kolaborasion avek l'ARAU, minister tou pou ladan, nou pe fer bann tri de dese, sirtou bann dese ver, ki nou pou met lor, anfin, fer sa vinn resikle. Parski nou kone COP21 pe vini, ki lavil Beau Bassin Rose Hill pe propoze pou fer, parski nou, nou anvi enn lavil avangardis. Tou sa fer nou pe avoy inovasion. Bon, vinn enpe lor bann pwin. Lide ki vinn pou nou la, e mo finn gagn lide avek sa exper franse ki vinn la, mem avek nou dese ver, kan nou kapav resikle li, nou kapav servi dan enn sistem de gaz. Sa gaz la kapav repran sa fuel ki pe servi dan bann masinn ki pe servi minisipalite la. E sa, li pou tre, tre konpetitif, e sa pou diminie boukou bann kou. Sa nou pran enn proze pilot, nou va gete si vreman li pou marse. Parski nou bann veikil ki bann sirte ki servi konsom boukou lesans sa. E atraver nou prodwi mem, nou servi nou prodwi pou kapav refer enn lot zafer ki de lavan pe marse. Sa pe vini tre biento, hein. Me petet, si tou le soz pou mars bien, mo krwar disi avan lafin de desam, nou pou fer enn prezantasion, e sa nou pou pran sa tre, tre o serye apartir lane prosenn, nou pe, bann gran lign dan santie. Sa se enn. Deziem zafer, se ki, pandan nou kanpagn, nou ti dir plaza, plaza, renovasion plaza, et cetera. Mo dir, erezman ki nou resi gagn bann pourparle, e mwa, pandan Jeux des Îles, kot mo ti al ansam ek bann atlet Beau Bassin Rose Hill, mo finn prefer res isi pou travay. Si mo finn antann bann negosiasion avek le minister de Finans, kot finn ed nou trouv enn sertenn grant, e nou, minisipalite, nou pa depann tou lor minister. Nou montre osi ki nou, si nou anvi travay, nou anvi aport enpe lakontribision, parski nou konpran ki minister osi, zot pa kapav donn tou, pa kapav donn nou tou. Se pou sa nou finn met a zot dispozision ki nou osi nou ena bann fon ki nou resi trase. Pa dir trase, nou finn vann sertin bann imobilie ki trouv dan Arkad Sanase, ki nou pe raport nou enn som, e osi laminisipalite osi pe al pran enn grant. Nou finn gagn grant di gouvernman. Ok, la, marke la, si nou finn al pran loan pou nou avek le gouvernman, afin ki disi dan 2 semenn, si tou pas bien, pou ena la signatir di kontra e demaraz travo insesaman. Donk, seki nou dir, nou pou min seki nou dir. Me avek sa ti kout de tan la, taler si ou dir mwa ki reaksion nou fer, be biensir, avek plezir mo pou dir. Bon, nou donn inpe bann informasion, nou vinn lor plaza, parski petet se Beau Bassin Rose Hill, se lavil kiltir, ena boukou gran artis morisien ki vini. Ena enn parmi bann pli zoli teat ki ena dan Moris. Donk, petet dan 2 mwa, pe sign kontra. Non, dan 2 semenn, dan 2 semenn. Sorry, pardon, misie le mer, 2 semenn pe sign kontra. Bon, donk, desam, dizon, dan 2 mwa, travo koumanse. Kan plaza termine, ki pou fer? Non, zot pe konpran bien. Seki nou pe al fer renovasion, se lasal de fet e de blok administratif. Parski nou pas par sa etap la dabor pou nou get le teat elmem. San nou fer sa renovasion, nou pa kapav tous teat la. Nou pe fer signatir di kontra pou sa renovasion lasal de fet e de blok administratif. Mersi pou lakestion. 4 mwa ki nou la, nou finn gagn lokazion ki zame dan lavi, dan lavil Beau Bassin Rose Hill, nou finn fer otan pou lakiltir. Eid, nou abitie selebre li, peace meal, dan lemisa, te fer enn ti zafer par isi. Ki nou fer set fwa si? Nou regroup tou bann federasion moske de lavil de Beau Bassin Rose Hill ansam. E nou finn fer enn zoli Eid gathering, il y a 3 mois de cela, dan lakour di Plaza. E inn bien pase. Federasion moske inn bien kontan. Ok? Nou trouve ki nou parti prenant. Enn parti prenant, sa nou kontan tou bann popilasion, nou kontan tou ladiversite lapopilasion de Beau Bassin Rose Hill, de Lil Moris osi. Nou parti dan fet kiltirel, ki dir kiltir, ki dir partisipasion osi. Nou finn fer, an kolaborasion avek Yann Kanamakou ek le Minister des Arts et de la Culture, nou finn fer le Tamil Festival ki finn ena lie 2 semenn de sa, le 2 novam. Ek la, nou pe al Divali, dimans. Nou pe organiz Sega Tipik Kreol, Festival Kreol, insesaman, e nou pou tenir enn gran Christmas Carol, kot nou pou invit bann legliz ki dan Beau Bassin Rose Hill, bann spektak, nou pe propoz sa, biensir, se pou et definitif, pou zot pou kone, biensir, me nou ena lide lor la pou al de lavan avek sa. Nou bizin inove lakiltir. Parski, kone, ena fwa nou dir mwa lakiltir. Parski bizin konpran lakiltir dabor. Si ou dir mwa kiltir, si ou dir mwa lakiltir, se kwa dabor? Se avek de trwa sega ti vinn bat bate, artis danse? Non. Lakiltir osi ve dir osi bann formasion konsernan bann, par exanp, bann skilptir, poet. Eski ou kone kan gran poet ti ena dan Beau Bassin Rose Hill, ti ena dan lepok? Ti ena bann Max Moutia dan lepok, si mo konpran bien, si mo konpran ki mo ena, bann gran, gran poet ki nou ti ena, be ki nou fer exanp? Be se pou sa, deki nou finn pran manda, nou finn onor le pri Jean Franchet. Kot nou ti fer enn gran seremoni isi, montre ki lakiltir osi, se lapoezi, lalektir. E sertennman, kan sa de blok administratif la pou resi mont sir plas, mo panse ki alafin di travay, nou finn met enn proze ki enn parti sa galeri la pou servi sa kouma enn, kouma dir, enn plas kot pou ena bann expo, bann foto, bann galeri dar, montre lakiltir. Sa se pou fer lor la. Parski nou pa kapav dir, wi, lasal de fet, ki nou fer ek sa lasal de fet, wi, enn parti pou servi kouma bann seremoni, me enn lel osi, nou finn panse pou enn galeri dar osi, pou montre ki bann, si ena bann artis anvi vinn expoz zot bann talan, zot bann prodwi, ok, vinn selman pou expo, par exanp, bann latwal, bann pint. Ok, nou pe al de lavan, parski mwa, mo dir, mwa, be, nou pe mem panse lane prosenn, nou fer enn konkour de poem, parski dimoun pa pe lir pou linstan. Malerezman, avek lateknolozi, nou tou pe al lor tablet, et cetera, me le poem, et cetera. Nou kapav fer bann ti, mo panse nou fer dan zardin, fer bann ti group lekol, asize, pou fer bann poem, resitasion. Sa pou retourn kelke par ver lalektir. Dan sal de fet la, misie le mer, ki pou fer maryaz? Wi, biensir. Anfin, ki ti, pa selman. Se inpe enn fason rantabilize inpe. Ki fer, zisteman, lontan, kan ki dimoun, tout enn fami dan Beau Bassin Rose Hill pa finn frekant sa sal de fet la. Nou pe fer sa pou bann abitan de lavil dabor. Biensir, avek enn pri tre rezonab, konparativman bann lasal an prive, hein. Nou kone kouma 50 000, 60 000, nou pa pe al lor sa sif la, me sertennman, kouma mo pe dir, bien, nou retour dan de linvestisman a seki nou finn invest. Me si tou pas bien, mo panse, avek nou prozeksion ki nou pe fer, disi dan lemwa de out 2016, nou pe fer bann premie soz, setadir pou booking. Pa vedir pou Beau Bassin, se bann koup ki pou marye, ki oriziner de Beau Bassin Rose Hill. Non, li pou open, li pou open. Biensir, li pou open, biensir, li pou open. Deki ou peye, ou rantre, pena problem lor la. Kouma dir, se first come, first serve. Ou'nn koz Divali, lot zour, ti fer enn konferans de pres, ou'nn prezant enpe le program, ou'nn dir li pou Eid, pou sa. Ou kontan fini, mo trouve, mo dir, ou enn rasembler, kontan rasanble dizon tou dimoun enn sel komite, fer enn zafer, olie ki lontan, ki kase ranze, mo dir, ou pe refer seki ti pe fer oparavan, parski petet lezot lekip inn panse dir, bon, be, nou rezionaliz enpe, setadir ki nou pa fer tou dimoun vini, parski parfwa ena bann dimoun konplinn, be, 22 er. Ah, voilà. Kan ou spektak Divali pou fini 23, swa 22 er 40, 23 er, 23 er, voilà. Pena transpor, non? Dakor. Li pa kapav marse, ena problem de sekirite, ant gime. Mo prefer, on va dir, met sa enn tipe, enn ti program dan, kree enn ti program dan, Site Troter, dan Pilmet, sa. E ou nou deside pou federe, met tou ansam. Konn mwa, linite, se nou lafors, sa. Si nou anvi fer kiksoz, nou reisi, fode ena linite. Mem dan nou fami osi, si pena linite dan nou fami, fami break down, hein, koumsa. Me mwa, se pa nou finn fer bann zafer inovan, hein. Mo pa la pou kritik mo predeseser ki finn avan mwa, mo pa pli siperyer ki zot, me se lepep ki pou deside lor la. Nou finn rant dan lasosiete Beau Bassin Rose Hill avek enn bidze defisit de 21 milion, rann nou kont. Mwa, ler mo get sa, mo dir, yo, lor ki mo'nn asize la? Mo dir, gras a bann konpetans ki nou ena, bann konsey ansam, e osi bann administrasion, nou finn met latet ansam, nou finn kone kouma bizin fer. Me pa vedir ki nou ena enn bidze defisiter, bidze kouran, ki nou pa kapav organiz bann zafer, ki aktivite ki pou ena lie. Seki nou finn fer, se seki nou finn fer, se seki nou finn fer aktielman la. Se seki nou finn fer aktielman. Se seki nou finn fer aktielman la, se ki, kone dan lepase, sete kwa? Dan lepase, sete kwa? Nou gete, nou pik trwa klib, trwa asosiasion, nou zot tou, hein, bidze, tou amenite. Kone, get sa. Ek enn fon ki nou ena pou lakiltir, nou pa kapav fer sa politik la. Kapav dan lepase, li ti kouma, mo pa dir li ti marse bien, enn zafer ki marse dan letan, nou pa kapav pran mem zafer pou inove. Nou servi kiksoz ladan pou inove, hein, mo krwar lor la, mwa. Parski mo fer enpe lor management, mo kone kouma mo pe dir lor la. Ler mo vinn pran sa dan lekonsey, mo dir nou aret sa politik la. Eski li pa unfair si ou swazir selman, ou dir mwa Tref, ou swazir Tref, ou dir nou pran Tref, nou pran Plaisance, nou pran dan kartie Beau Bassin Rose Hill. Nou dir trwa klib, bien kat klib, nou ena sipoze nou ena 150 000, oubien 200 000 roupi ki finn budgeted dan enn bidze. Kouma pou donn sa? Si donn 200 000, ou donn dan sink klib. Ou donn sakenn 40 000, 40 000, 40 000. Sink klib korek la. Sink asosiasion korek. Me ou kone konbien asosiasion ena dan Beau Bassin Rose Hill reliziez ki selebre Divali? Konbien mandil ena? Konbien asosiasion ena? Me se bann asosiasion, zot ena drwa fer zot osi. Me kouma se fe-til ki toultan mem, preske mem group ki gagne? Non, li pa posib. Donk, ki nou fer, nou? Nou reyinir tou sa bann asosiasion la dan enn one board. Nou finn koz ek zot. Bon, apre si, kan enn asosiasion fer enn fet, par exanp, Divali, ninport ki fet, hein, nou trouv a dernie moman, mank A, mank B, mank C, zot, se enn stres pou zot sa. Enn stres pou zot. Bizin rod artis, bizin rod lapolis, bizin rod, zot tou fed up finalman, sertenn fason. Parski mo pas ladan, mwa osi, mo kone kouma pe dir. Ladministrasion pran tou an sarz. Zot pena pou fatig zot, sinpleman zot amenn zot bann manm vini e partisipe. Savedir, ladministrasion, olie zot pran sa an zot responsabilite, nou ki pran sa responsabilite, me nou reyinir tou dimoun on board. Nou trouve sa meyer solision ki nou pe fer. Seki nou finn fer pou Eid Gathering. Nou reyinir tou bann federasion moske, Beau Bassin Rose Hill, nou finn fer li. Mem zafer pou Tamil ki bann kamarad finn fer ki tre bien, finn reyinir plizier group Tamil. E seki nou pe fer pou Divali. E demin, eskiz mwa, demin osi nou pe fer pou Sega Tipik, biensir, bann artis de loko. E pou termine, par exanp, sa lide ki mo pe dir dan mwa desam, nou kone ena boukou bann parwas ki ena isi Beau Bassin Rose Hill, nou pou zwenn zot, bann legliz advantis osi, zot welcome. Me nou osi, bann legliz kretien osi ki form parti lavil Beau Bassin Rose Hill, nou pou welcome zot, mont enn tipe spektak, gete kouma nou pou fer, nou swa la pou reyinir zot ansam. Se sa bann lide, se nou bizin reyinir pou fer, parski nou pa kapav swazir kat klib, bien kat asosiasion, met la, ok, administrater donn tou bidze, me ki nou fer lezot la? Pa gagn agresman dedan, kan... Sertennman, ti ena agresman dedan, parski sertennman, ti ena boukou de agresman dedan, me kan nou finn met tou nou latet ansam, nou trouv enn konsansis. E mwa, mo dir enn zafer, sel zafer ki mo pa pou dakor, se kan ou vinn fer menas, ou vinn fer santaz ar nou. Si ou pa met mo latet lor enn biyo, ou sot li, mwa, pou sede par santaz. Ou'nn koz Nwel, Nwel koste la, li la laportan. Marsan anbilan. Wi, se... Sa se zot pou aparet. Malgre kan mo pase, la situation est under control. E la, non, la, la gros aktivite pou vini la. Sertennman. Parski premie dosie ki mo finn gagn dan mo biro, avan mo gagn dosie Plaza, se marsan anbilan. Sa dosie la, mo'nn gagn, mo la, mo'nn lir le zizman ki lakour finn done an faver de bann komersan Beau Bassin Rose Hill, ki dir ki lapolis ek laminisipalite inn pran langazman pa otoriz okenn marsan dan lari de Beau Bassin Rose Hill. Ki arive si arive nou breach the contract? Enn langazman finn pran dan lakour, finn donn zizman an 2012. Kouma nou pa finn kapav aplik ladesizion, sa mo pa kapav dir ki fer le prosin. Mo pa dir ki bann pa finn fer, zot finn fer, mo get rapor, zot finn fer. Me mo fer zot kone bann kamarad marsan anbilan, se mo bann kamarad avan tou. Se pa bann personn ki nou vinn la pou farouz dimoun, parski mwa, mo kone tou dimoun, mwa, me selman nou aplik lalwa. Kouma nou dir taler la, ki gouvernance, ki gouvernance, nou dir kwa, enn kote mo bliye, kote mo pran favoriz. Nou, nou dir, kouma get sa la, nou bizin aplik lalwa. Parski bann komersan dir nou kouma, nou finn gagn rankont avek, a de repriz. Premie repriz, zot dir nou kouma, zot, si laminisipalite oubien lapolis pa pran langazman, zot pou met enn lot kes kont laminisipalite kot pou reklam nou domaz. Me sertennman, zot pou gagn zot kes lakour. Me kot laminisipalite pou gagn kas pou pey sa domaz la? Deza nou enn bidze defisiter. Me antan ki enn lemer, mwa, mo pran mo desizion avek laval di konsey, biensir, mo konsiltasion avek le konsey, ki nou dir, kouma nou aplik sa desizion la. Me nou pa pe sas zot, nou. Lwin de la. Seki nou fer, nou, plizier fwa nou finn invit zot, nou finn lans bann expression of interest. Nou ena bann lafwar kot ena bann etal ki lib. Nou ena bazar kot ena bann plas ki lib. E resaman, nou finn fer lans, le premie ki nou finn gagn, se segonn nou finn fer, nou gagn trwa demann de sela. Nou finn invit zot vinn fer aplikasion la. Eski kone par rapor bann marsan anbilan la, zot deza ena zot plas dan lafwar Dapatenn. E sa lafwar, bann koumsa lafwar Dapatenn, mem bann lafwar marse, mo tir sapo, mem malgre bann moman difisil, zot pe kontign travay. Ena ti deza, zot ena zot laplas dan lafwar Dapatenn, zot sorti ladan, zot al vann lor sime. Kouma ou explik sa? Me kouma explik sa? Non, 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 non. Non, non, sete enn vreman. Zot problem, laplipar, 90 poursan zot problem bann marsan anbilan, se zot anvi travay lor sime. Me nou kapav fer sa. Parski ki fer? Pa selman sa, ou konn konplenn fini avek bann abitan, kot zot finn et arsele, kot de soz ki pa bien pe fer, ki pe vande lor sime, rapor lapolis, me antan ki enn lemer ki mo fer? Mo dir, we, pou kliantelis politik, mo pas ladan. Mwa, mo dir, si demin nou ena pou perdi eleksion, pou mwa personelman, mo pre pou fer fas. Me selman zot konsey, nou la pou, nou finn pran desizion, nou dir, get sa pou labonn fwa. Zot mo bann kamarad, mo pena nanye kont zot, zot ti vinn get mwa, mo finn koz enn sel langaz, si nou bizin respekte zizman lakour, me minisipalite bizin regleman tou dimoun parey, parski sa, nou bizin rod devwar ofer. Si, hein, bann ki pe pey zot license fees tou le mwa, zot pe anplway bann travayer, zot travay pa travay, lavant pa fer, parski lamazorite zot regilie, zot monthly payment, zot annual payment konsernan payment, zot trade fees. Me kouma mo kapav fer enn politik de pwa, de mezir? Kouma mo kapav fer enn politik de de pwa, de mezir? Hein? Li inposib de mo pa fer sa. Antan ki lemer, mo pa pou sede lor la. Nou pa pou sede, pa dir mwa, nou pa pou sede lor la. Parski nou finn montre nou bonn fwa a sa problem la. Mintnan, si ou dir mwa desann, bann la vini, be lapolis fer so travay, se tou. Lalwa pou aplike. Boukou tan met pwin sur li, Ah ben, kot pou met pwin la, se pa, se de... Mo linpresion ki parfwa ou met boukou pwin sur li, me ou ena enn konba. Ena kelke de semenn de sela, petet inpe la cheville ouvrière d'enn lamars kont ladrog, e ladrog sintetik. Ki'nn pous ou, antan ki mer e ansien ansegnan, mo krwar ou ti zelev alekol la, Fer vinn dir ki nou bizin konbat ladrog dan Beau Bassin osi. Non, kone sa, lide ti vini, vi ki mo enn old boys de College Newton, sa kolez la finn montre mwa boukou zafer. Kone, mo abit dan enn landrwa ki aktielman, Die mersi, inn bien diminie. Kan lontan, dimoun ti pe koz enn landrwa, mo ti, anfin, pa dir enn AJDC, se enn persepsion. Se enn persepsion, hein. Sirtou apre lemet de 99, ah, enn AJDC, se tou bann droge, vakabon, et cetera, hein. Oh, se pa leka. Non, wi. Ti ena, mwa, mo dir, mwa, mo abit ladan, me ti ena letiket. Mem dimoun pa gagn travay, kan ou abit dan enn AJDC kan ou leve. Parski mo ti prezant for, mo tande. Se gras a nou osi ki nou finn met delo, ki apre lemet 99, ki apre listwar, zot pa rekonet lor la, e mem nou Force Vive finn et medaye de la vil, mo get sa laba, 99, hein, bann aksion pasifik nou finn aport lor la. Me seki finn tous mwa konsernan ladrog, se ki enn mo bann ansien zelev, so fami ladan, finn et rwine par sa. Ler mo'nn trouv sa, ler mo'nn konstat sa, sa finn interpel mwa. Kone sa, problem ladrog sintetik la. Kone, li pa parey kouma nou pe koz leroin, nou pe koz ladan. La, kan nou pe koz leroin, brown sugar, dan lezane 80, li pe tous enn serten group daz. Me azordi, nou pe koz prodwi sintetik. Se bann pov zanfan lekol la ki pe ramas sa problem la. E anmemtan ki mo enn ansegnan, ki mo konn soufrans paran, kouma sakrifis zot fer pou amenn zot zanfan bonn sante lekol, kan retourne gagn bann zafer pa bizin gagne. Eski sa pa interpel mwa? Sa interpel mwa. Parski sertennman, parski ena sink, sis kolez ki dan lavil Beau Bassin Rose Hill, kan trouv sa fleo la pe monte, kan kolez inn apel mwa, nou pe diskite, kan nou finn gagn rankont avek tou bann stakeholder, konsernan lapolis, me ki nou fer, nou krwaz lebra. Nou dir nou sorti, nou osi, minisipalite la, tou konseye dir dakor, nou donn enn koudme, invit tou kolez partisipe. An pasan, mo dir ankor mersi bann federasion kolez ki finn partisip lor la. E le konba pa terminn la. Pa enn lamars, nou fini, nou lev lebra, nou kri, kri inpe, nou fer enn zoli konser, be ena enn swivi lor la. Bizin enn swivi. E seki mo finn dir lafederasion, bizin enn swivi lor la, fode pa ki nou relase. Se vre, zot finn gagn enn mesaz tre for, ke nou pa pou toler sa zafer la. E lapolis osi, personn ki mie plase, lapolis, enn, bizin fer le kontrol. E sirtou, mo lans enn mesaz a bann paran azordi, ki mo pe koze ek ou devan enn kamera, ki osi ou ena ou devwar get ou lever ou zanfan. Mo dakor, azordi, se pa parey kouma dan lezane 80, kot bann mama ti pe res lamezon, nou tou mintnan nou travay, me osi bann paran osi pe trouv letan get zot zanfan osi. Kouma lapolis pou fer? Kouma lekol osi pou fer? Me nou bizin trouv letan asize nou zanfan, nou dialoge, nou koze, ekoute, me osi bizin azir osi. Ou pe koz zanfan, le mwa de novam la, kot nou ete la, se le mwa de zanfan, e lansman ti fer kot Beau Bassin Rose Hill, touzour, touzour. À l'avant-plan, hier, c'était le lancement de sa mwa la, ti ena Premie Minis Adwin, Xavier Duval, ti ena Laura Beck, ti ena Madam Aurore Perraud. Mo pa nouvo. Non, be sertennman, yer ki fer, akoz sa boukou aktivite yer. Parski ena boukou aktivite, parski gramatin finn gagn le minis Bodha ki ti la, anmemtan, se bann seremoni protokoler ki ti ena dan minisipalite, e kouma pa ti la, mo koumans mo lazwenn ti bizin laba, bann konseye pou laba, parski lemer pa kapav et partou, malerezman, enn minis la, li invite pou enn aktivite spesifik, me imazinn ou, si dan Beau Bassin Rose Hill, ena tou bann asosiasion, ONG la, kouma mo pou partaz mwa? Me omwin, mo trouv mwa bon, parski la, ou bizin mwa novam, nou finn lans sa aktivite bann zanfan skoler, ki mo koumans okouran de tre bien lor la, vwala. Ou kontan kan ou lavil a lavan-plan koumsa, epi ena bann premie. Kouma dir, lazourne yer la, se lazourne de premie. Be, li pa, se pa pou aret la. Se enn gran premie, wi, be ki pa kontan ki so lavil progrese. Mwa, mo dir enn zafer, mo dir enn zafer, pou mwa, fale enn zournalis, enn koleg, enn ti telefonn mwa, dir mwa, kouma ou trouv ou metie? Mo dir, mo metie, mo trouv li, enn, li pasionan. Dezieman, li stresan. Trwazieman, li fatigan pou mwa. Me si enn lemer pa trouv sa, li trouv sa travay la fasil. Mo pe dir mo koleg, mo pa dir sa, mo dir profesionel pou mwa, mo pe met bann koleg ladan ditou, lwin de la. Si enn lemer trouv sa fasil, si enn lemer trouv travay la fasil, korek, mo pe dir, mwa, li pa merit le tit de mer. Parski vreman, si ou trouv ou fatige, ou trouv ou strese, me koumsa, li pasionan, parski vreman, ou anvi fer lesoz bouze. Parski ou pe pran tou a ker, enn lemer bizin konn so lavil, ki pe pase, ki pa pe pase, li bizin o four e o moulin. Konseye, li vinn la, li pou ale, lemer la, li pou la, li bizin konn tou seki pe pase. Se pou sa, ena fwa, fransman, li tre, tre pasionan, e mwa, par lagras Bondie, touzour mo dir, si mo gagn mo lasante, mo gagn mo lankourazman, mo bann fami, osi bann konseye, mo la pou delivre. Parski travay zame finn fer mwa per. Enn imin, li rankont osi so bann mandan. E parfwa, kan nou ekout bann zom morisien, be, nou tann minisipalite Beau Bassin Rose Hill, bann ramas salte, ena lisien mor, ena dimoun pa kontan, sipa twalet 10 roupi, 20 roupi. Bon, nou pa la. Eski ou ena bann proze pou, kouma dir, fer sa bann doleans, sa, kouma dir, al inpe pli vit, enn platform elektronik, refer sit la minisipalite pou ki li vinn inpe plis phone, e konpatib avek bann smartphone, kot ki bann dimoun dir, bon, ekoute, la, ena enn lisien mor, mo pran isi, la minisipalite, so responsabilite, lisien mor, bon, ena parfwa bann dimoun, be, zot pa ki zafer lor sime, ou kapav avize, ou kapav azir. Avan mo vinn lor la, eski ou kone nou dan ladministrasion konbien tonn papie nou servi? Eski ou kone bann despas ki bann konsey gagn, tou rapor gagn, si ou trouve konbien papie dan biro la? Nou koumans par nou dabor, ladministrasion dabor. Nou pe al ver lor sa sistem ki apel e-procurement, ki la CWA finn lanse la. Nou dir, ok, enn sistem koumans fer li, parski nou pe kopie, nou bizin inov lor la. Inovasion, sa osi inovasion. E nou dir kouma si, pa pou linstan imedya, parski sa demann enn investisman, lide ki nou finn met sir plas, ki nou kapav fer tou bann demann atraver kourye elektronik. Ou kone, nou dir enn zafer. Ena ti personn, nou bizin koumans osi, ena bann dimoun ki pa kone servi sa metod kourye elektronik la. Eski zot finn pre pou kone kouma fer sa exakteman? Me ena dimoun zot anvi pre, zot vinn get nou. Sa interaksion ant lemer ek so mandan sak zedi ki mo resevwar. Pa selman sak zedi, hein, dan letan ki mo lib, biensir, mo resevwar dimoun. Zot anvi vinn get lemer, koz ar li. Me ena pou bann zafer ki vreman tre, tre banal. Nou la pou koze. Me sa kiltir la, li la. La, ou pou dir mwa, si ou dir mwa enn granmer avoy enn kourye elektronik atraver si so salte pa finn ramase, ou panse li pou al fatig li. Li, kan li vinn get so lemer, li vinn koz ar li, sa, li pou welcome. Me se enn lide tre inovatris. Tre inovatris. Ki ou pe dir mwa la, biensir, nou finn deza koz sa dan nou komite management. Pourkwa pa nou pe lans sa? E deza, nou ena enn hotline isi la minisipalite. Si bann ena doleans pou fer, vini, vinn fer li. Zisteman, kan ou dir mwa ena enn hotline, savedir ki ena dimoun, ena enn problem ki petet lie la minisipalite, telefonn hotline, hotline pran sa, dir apre sa dan departman, swa departman sante, departman, ninport ki departman. Kan sa dimoun la pa satisfe, misie lemer, li al lor radio. E la, li vinn direkteman dan, avek ou la, dosie la vinn ar ou la, li vinn dan, napa kone ki sef de departman. La, ou bizin fer ou pou misie lemer, pou dir, bon, pou azir, pou azir, me apre, non, sertennman. Pou pa pran bann doleans, sa, pa dir, me sa dimoun la finn al lor radio. Malerezman, mo dosie doleans finn ale ek mo sekreter. Ler mo vinn rant biro isi, dan mwa de 22 zin 2015, pandan enn semenn, de semenn. Si mo get sa kaye de doleans la, mo per. Fransman, mo dir, kot pou koumanse, kot pou fini? Tou konplint, konplint, konplint. Malerezman, mo pa ti kapav montre kaye, finn al laba. Apre sa, trwa semenn finn gagn. Sa inn bese drastikman. Ou kone mwa, mo problem, mo pa dir mo problem, mwa, seki mo fer, mwa, toule tanto, 4 er edmi, toule trwa, sa de inspektora ki apel lasante ek travo, zot bizin amenn zot kaye isi, ki travay finn fer, ek doleans ki finn rekolte isi, kot travo finn swivi. E toulezour, mo fer enn manier, mo kit mo biro apre 5 er, mwa. Me apartir de 4 er edmi, bann dosie bizin la. Se pou sa nou trouv ena mwins doleans. Mo pa dir ena doleans. Doleans bizin ena. Si pena doleans, nou pa pou ena improvement. Li pa kouma si pena kritik, zame pou progrese. Be mwa, mo fer sir ki sa bann doleans la remont alasirfas, parski ena dimoun osi, bann abitan ki fer konplint, toutafe le drwa lor radio, zot ena drwa intervenir, me ena fwa zot pa finn fer bann doleans isi. Enn demann pa finn fer isi, zot fer lor radio, sa nou pa kapav anpes zot. Me sertennman, ena fwa mo pri de kour, me pa vedir mo reponn zot dan le meye disponibilite. E parfwa, bann dimoun la, mo osi, mo ekout radio, parey kouma ou, ou tande, ebe, mo telefonn minisipalite, mo telefonn kat fwa hotline, mo pase, mo dir, mo redir, me problem la. Ou kone, sertennman, mo dir enn zafer. Mo pa met personn an dout, hein. Mo pa met personn an dout. Mo ekout so version osi, mo ekout version laminisipalite osi, hein. Parski mwa, mo la pou travay anmemtan pou sovgard laminisipalite, hein. Pou enn vremem demann finn an plas. An atandan ki nou al lor sa email, ki nou pe dir e-demann, kwa ki nou pou apel sa. Nou ena enn mo liv ki isi. Se sa ki mo ti promi, apre mo ti sa de rapor la. Tou bann demann ki finn fer. Se dimoun la kapav ekrir demann la, li ekrir demann la limem, request la limem. Se enn ofisie ki la, met tou, sirtou met ler ki li vini e ki li signe, pran nimero dimoun so telefonn. Konn enn fwa, ofis mwa, enn sertin, dan lepase, mem mo dir bann ofisie, pa ankor, pa mank sa demann la, konn pou fer enn deklarasion lapolis, bann la pa pran kont. Mo pran li, ekrir li. E mete ki ler madam la vini, ki met so nimero kart didantite, hein, met so kart didantite, met so prev ladres, e met so nimero telefonn. Ki sa liv la mont a la sirfas, Chief Welfare, ki Chief isi, bon, Chief Inspector, sorry, Chief Inspector, li get sa liv la, li. Li donn so rapor, koumsa nou azir. Me sertennman, pou ena bann mankman, mo pa deny lor la. Laminisipalite, li ramas bann dese ver. Me parfwa arive, kom mwa, mo pas souvan dan Beau Bassin, mo dir, parski mo enn ansien Beau Bassin, non? Bann dese gri. Parfwa, mo trouv frizider ki la, mo repase, mo repase, dan 3 mwa, li ankor la mem. Ena bout-bout, sipa televizion ki la, inn zete. Eski zot ena enn planning pou ramas sa bann dese, nou dir bann dese inpe menaze, me ki inpe, on va dir, inpe lour? Non, sertennman. Si enn dimoun pran so frizider, me se enn solision, zisteman, nou poz enn kestion. Voilà, ramas tou seki ena toutotour, me frizider la, o bout de 3 mwa, li res touzour dan so. Ou kone, lapolitik, seki mwa, mo finn aprann avek le Chief Inspector lasante, laminisipalite ramas bann dese ver. Me mo poz lakestion, me ki nou fer si enn dimoun koup so pie dan so lakaz, li defresi kot nou, kot li, so bann heavy load, ki, me sa te provide enn servis ki peyan. Sa dan sa lalwa, se lalwa. Pa mwa ki invant sa, hein. Lalwa dir koumsa, se minisipalite pa fer sa servis la gratwitman li. Si ena bulky lor la. Atraver ki fer pey enn fees minim, parski nou bann overtime ladan. Parski nou pa kapav pey overtime, bann zafer partikilie, si mo demin, mwa, mo koup enn gro pie kot mwa, bizin vinn ramas sa. Non, get sa pie la, li kot twa, tou. Transparan, pa pou fer li. Transparan, pa kapav fer li. Mem dan ninport ki asosiasion relizie, si ou pran drwa fer sa. Enn legliz pran drwa rant ladan. Me ki nou pou fer? Me non, nou finn dir enn politik. Seki nou pou fer sa, nou finn koumans fer li, dan lazestis nou koumans fer li, mo krwar dan prezans nou fer li. Se bann gro heavy loads ki nou pe dir la, la. Par exanp, nou dir frizider, masinn lave, matla, et cetera. Nou dir, ki sa, met zot dan enn landrwa, fer ki nou kone ki zot finn plas sa. E mo finn mem dir bann scavengers, kan zot trouve, signale. Koumsa, nou fer enn program, nou pran enn program etabli, nou pran enn veikil, fer anlev preske tou. Mo rekonet, mo dakor avek, antierman dakor, ki sa, mo pa satisfe, fransman, mo dir, dan sa kote ki ou pe dir mwa bann gro dese la, parski mo trouve ki inn fer inpe, me li pa mo satisfaksion. Me pa vedir nou pa pou progrese lor la. Se vre, se vre ki 4 mwa oubien 5 mwa ki nou la, nou ena letan, me pa dir ki letan devan nou, pe pran tou letan pou trap sa dosie la, e mwa, fer sertennman, nou pe koz, nou pe travay lor la. Misie Maire, nou koz leprezan, nou koz lepase, leprezan, nou koz inpe lavenir. Ki bann proze la, son la, Ah, enn sel mo mo pou dir, se redesinn lavil de Beau Bassin Rose Hill. Kouma redesinn sa? Be nou bizin reget tou. Pou mwa, lagor inn depase. Pou mwa, avan li finn dir sa, mo krwar si inn gagn informasion, parski tou le, pa dir tou le, eskiz mwa, sak 2 semenn, nou ena enn reynion avek le PPS isi, ki konsern pou ki nou pe prevwar, ena enn mo ki nou dir redefinir lavil, avek enn master plan ki nou pe vini tre biento. Ti ena enn plan ki ti finn fer dan lepase, mo predeser ti fer sa. Kan ti fer, ti fer sa, parski se ti le proze, kan ti ena proze metro leze. Mintnan ki le proze metro leze e off mintnan, nou pe redesinn le plan. E ki si tou pas bien, e dapre mwa, se pa pe letan, hein. Nou ti fer sa pou Rose Hill, hein, alepok. Me nou pe get toule de lavil, nou. Beau Bassin, Rose Hill. Parski nou bizin, nou koumans par, nou pa kapav fer tou enn sel kou. Mwa, mo ena lide, kouma le minis inn demann lide yer, anou konsantre lor enn dabor. Nou fer enn plan pou 25 an. Ok, nou fer enn plan pou 20, kouma nou anvi trouv lavil. Enn kout baget mazik, nou pa kapav sanz sa. Mo dir, mwa, kapav mo fitir zenerasion ki pou trouv sa. Nou koumans par enn pilot, enn proze pilot dabor. Lagor de Rose Hill. Ou kone kouma le minis inn dir enn zafer, tou afer rezon. Trwa kar sa bann bis la vinn apre stasion pou vinn fer parking. Eski enn prime lane, kouma nou fer pou sa aktivite la? Mwa, mo ena lide, se konverti sa lagor la. Ansam, biensir, gouvernman pa fer sa, parski bann gro investisman atraver le PPP, kan nou PPP pran letan pou fer, me nou al ver sa direksion la. Nou bizin fer sa distinksion. Si bann bis ki nou bizin zafer, ki se enn bis pou rant dan lagar, oubien ninport ki lagar ki pou kree, nou donn selman zis 20 minit pou li sorti. Nou pa kapav servi enn lagar pou vinn fer parking bis. Parski swa limem lagar sa ler la, ou trouve omilie enn bon parti bis stasione. E nou bizin enn fason ki, kouma nou met sa? Kouma nou fer? Se pou sa nou gagn rankont enn TRA ODU sa la. Ena enn terin pou Ebene ki ti deza lokalize pou servi, si bis pou al laba. Nou servi sa omilie la kouma enn parking area. Rann nou landrwa fluid, pietone. Parski nou pou osi so problem, se pena parking, hein. Nou pena parking. Se sa ki pe fer enn gran problem isi, dan lavil Beau Bassin Rose Hill. E nou trouv sa siperfisi ki nou ena, li sifizaman gran, kapav met bann proze otel, anfin, lotel, et cetera, bann apartman, oubien kwa ke se swa, me sa pou rann lavil bien, anmemtan pou ena enn retour sur l'investissement. Donk, si mo konpran bien, Monsieur le maire, se ki pou ena enn lagar avek pli boukou daktivite tout otour, ekonomik tout otour. Bien sûr. Donk, dan sa proze la, kouma dir, pou ou ek bann ti zenn, Rose Hill, pandan lafin lane, be, pa ti kapav marse sa. Donk, ou anvi retrouv sa Rose Hill, kouma dir, dan lezane 80, 90, kot lasware de Nwel, be, loto pa ti kapav roule. Bon, kone, nou bizin viv enpe, se vre, dan lepase, kan nou trouve tou te bon dan lepase, hein. Nou kone mintnan, nou trouv bann mall ki nou ena, Bagatelle Mall, nou trouv partou, hein. Me normal ki li pa pou ena sa atirans ki ti ena dan lepase, dan le 20 an de sela. Parski dimoun zordi, zot prefer, pa dir prefer, li tris pou mwa, anfin, laplipar zot al, me ena enn bon parti osi kontign vinn Rose Hill isi, ki mo teni a dir zot, be, ankouraz nou, nou ankouraz zot revinn Rose Hill, hein. Be si zot trouve dimoun pe, bann abitan, zot pe al ver Bagatelle Mall, zot pe trouve inovatris. Parski nou bann striktir, mo dir, striktir dan Beau Bassin Rose Hill depase. Bon, mo avoue, mo dakor ek sa. Be ki nou pe koumans fer? Be se pou sa nou pe met enn plan pou vwar lavil Beau Bassin Rose Hill, si nou reysi fer sa master plan la aboutir, sertennman ki sa proze de lagar la, alafin de, biensir, de nou manda, li pou enn gran proze ki pou eselone, biensir. Mwa, mo toutafe dakor ki ler nou, mintnan, nou pe koz smart cities, nou pe koz smart bus. Si nou ena smart bus, nou pe ena smart city, dakor, sa se. Donk, sertennman, nou pe revwar tou sa. Dernie kestion, Ken Fong, ki zafer ou ti anvi fer pou mark ou pasaz kom lemer la? Bon. Boukou piblisite, ou fer boukou zafer pou lavil de Beau Bassin, ki ou ti anvi mark? Mwa, premie zafer, ke le servis li a satisfaksion dezabitan de set area. Dimoun li kontan ki so salte ramase, ki so landrwa prop. Ou kapav ena bel, bel batiman, bel, bel moniman, si la servis esansiel pa asire. Enn. Deziem zafer, li bizin trouv enn lavil ki ena enn aspirasion modern. Se pou sa nou finn koumans par bis dan Rose Hill. Nou koumanse kelkepar. Nou trouve ki nou Teat Plaza sur la bonne voie. Nou trouve nou bann zardin ki finn vote resaman dan bidze, pe met tou bann amenite ki bizin. E osi, nou bizin pans a le long term. Mwa, seki mo rev, mo pli gran, se ki bann sitadin zot parti prenan bann aktivite ki Beau Bassin Rose Hill pe ofer. Nou bizin ki sa lavil la, li osi pou zot. Seki mwa, mo deplore kelkefwa, ki fer mwa tre, tre sagrin. E sa, si mo trouve apepre atraver tou bann lavil, li preske koumsa. Akt de vandalism. Sa fer mwa tre, tre mal, fransman, mo dir. Kan nou ena enn bidze ki la, nou sanz enn robine, ler travayer sorti, landime, travayer disparet. Ki pou dir, me sa pa fer. Me si demin nou ena bann proze ki nou pe fer, akt de vandalism. La, par exanp, sa bann lagar ki nou pe koz transpor finn mete la. Hein? Si dimoun la vini met sa lekran la, pou enn X rezon, akt de vandalism, li partou sa. Ki mo demann, azordi, mo terminn lor sa. Bann personn ki fer sa, nou arete. Sa lavil la, li pou tou dimoun. Nou pe viv dan enn tan modern. Nou pa pe viv dan enn tan dan lepase, nou pe viv dan enn tan modern. Sa, imazinn ou enn zafer, si ou fer enn akt de vandalism, se ou prosin ki pe pey konsekans. Kan nou trouv dan twalet, bann la sakaz bann twalet. Ki pou dir, lameri pa pe fer nanye, nou fer reparasion. E nou devre refer li, me si enn mo done, nou pa kapav fer, kontign fer, parski nou pena lefon. E se pou sa, mwa, mo lans lapel ki mo dir ki bann abitan, nou bizin parti prenan, parski sa lavil la, li pou zenerasion fitir, zenerasion fitir, se ou ki pou deside si ou, apar ou bann konportman. Mwa, mo dir, nou ladministrater, nou fer lapar de soz, kouma nou ena enn manda ki pou dire enn sertenn tan, me nou pa pou la eternelman. Sak lemer pou ena so lanprint, biensir, lepep pou ziz nou si nou bien fer. Misie Dookoo, ki lanprint ou anvi? Mwa, mo lanprint ki mo'nn kite, se nou fer enn bonn governance. Tou zafer finn fer dan latransparans. Ki lamizerite pou Basin Rose, kan dimoun koz sa, dir wi, tou zafer finn fer dan latransparans. Pena peti kopin, favoritis, e mwa, kliantelis politik, e mwa, ninport ki dimoun ki vinn get mwa, kan li koz politik, kan li, mo konn li pran sime lakour. Mo pa pou koz politik, ah wi, mo ti travay pou twa, e to, nou, mwa, enn X parti, mo pa le konn sa. Parski pou mwa, mo le ki nou, mo vizion, se ki dimoun, a la fin de mo manda, sirtou kouma lemer, dimoun dir mwa, we, abitan dir, we, sa lavil la finn fer, inn travay, bien ki nou pa kapav fer tou 100% ankor, pa ezite sa. Bon, omwin nou ena good governance ki nou pe prevwar, ki nou finn prevwar li pandan mo manda. E biensir, mo konn ki lemer ki pou sikse mwa, nou pou al dan mem direksion. E omwin, mo set the pace, ki finn pran bann desizion tre kourazez ki nou finn bizin mete, malgre parski lalwa dir nou bizin fer sa, nou pou fer sa. Nou pa kapav fer plis ki sa. Si dimoun la osi, mwa, mo anvi dir enn dernie mo, ki lameri de Basin Rose, nou finn lans nou manda, e mwa, se mo manda, mo finn dir, mwa, mo et la pou servir, e non d'être servi. Ki'nn dir parey, enn parey kouma ti dan Prezidan Faure, mo touzour parey, mo touzour inb, mo touzour sinp, me nou la pou travay. Misie le maire, Ken Fong, mersi boukou. Ah ben, c'est moi qui vous remercie.